ndabahaye mwiriwe mavuguvugu mabara ugame mbogosi y'amahoro ngira naturire kumutana naturire kumutangara batinya babe baratenye ndashitse ngashikizira kigo mushahushasha ibwirizwa shwingira no gutora yego kijana kwita ndumukenyera rugo nakanyazira kumuntu adishinganisha akajya gushigikiza ibikorwa by'umugambwe inzego z'umugambwe n'abakuru w'igihugu cacu kugira ngo twemeze ibwirizwa shingiro twutore gizana amahoro gizana umutekano gizana ubutungane mu gihugu mbere no kwivuga amazina nk'inkuru cane ntiwateka neza rero ubutare burivugita mwumva igibuhanyi mabirizo ngenabibuhamaze agazurukambya juruka imihigo ndahigashije ntatanduririza yose indangamwitaba ry'ikirabo ndiwaruza ndaza amahoro kare kuko ndi mu maboko y'ubumwe n'ubutungane kandi nemeza ibwirizwa shingiro n'ubugere tuzoyitora twitonda niraduhaye iteka ntagere biradukorera mu bwisagano dushyira mu bwisagano n'ubu turazayanga n'ubugere ni yego ibereza gira uretse utarego umunyagihugu uri ngaho wese umenyere ntuzibire kuzibagirike kugire oya nta mahoro bizana hahego niyo imahoro dushingiye natwebwe ndashitse rero bidashikiye ko jogera ukuzindwa nazindukanye igishikana igishara ngo nkego kugiza ibwirizwa shingiro tuzanira dutera imbere dutera iteka igihugu cacu amahoro ubutungane bibandanye birangwa ego kandi ni ego ijana kwijana umuntu atazotoremba akazimira mwagiye kurondera uyu ntazampamagare niyazimira nazoroga ndikimuzibura kubazibagarika imyaka n'imyaka uwo guheba yogo wahemutse uwutotora yego wahuvye indahubuka umuka dutorego igihugu cacu gitera imbere mbere n'ikomini yacu ya mpinga kayobitere ije imbere aho rero